Sanibonani and welcome to Wisdom X Maziwe. Imina ngiyingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle. If you're watching for the first time, siyakwamukela. We are all about sharing wisdom, healing and sharing light for the world to become better. On this video, we continue to push and spread the true gospel of God. And I want to start by saying this. Kuhle ngoba uNkulunkulu ubona yonke into. uNkulunkulu ubona emuva, ubona ipresent, ubona ifuture. Kuhle ngoba uNkulunkulu ubona emini, ubona ekuseni, ubona ebusuku. Akalali, akayozeli, akawozeli uNkulunkulu. The only thing we needed as abantwana baka-Israel was to be told that God is going to restore us. But how is God going to restore us if churches continue to fail a lot of abantu abansundu? Today I'm coming with the book of Jeremiah because of our forefathers yibona abajikela uNkulunkulu base bayiqhuba lento yabo yeyithixo ezalabantu abangabazi. The Bible explains everything nakwa-Isaiah. I'm still going to preach on that. Bayenze, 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 bayenze. So whatever that they used to do, they passed it down through us. Kukhona abanye abasakwenza, basakwenza, basakwenza. Abanye bangena emasontweni bafuna ukuphila, kanti lawo masonto lawo abacindezela even worse. Oh Israel, oh Israel, the only thing besiyidinga ukuthi siduduzeke. But I want us to go to Jeremiah chapter 16, Jeremiah chapter 16. Ngizofunda from verse 14 and then ngizogcina ku verse 16. So it's chapter 16 verse 14 up until verse 16. UNkulunkulu la uthi God will restore Israel. So uNkulunkulu uthi uzoyirestore kanjani ke manje iIsrael? IIsrael makakhuluma noJesu uzoyirestore kanjani? Therefore behold, this is verse 14. Therefore behold, the days are coming, says the Lord, that it shall no more be said, "The Lord lives who brought up the children of Israel from the land of Egypt." Sesizophela ke isikhathi sokuthi uNkulunkulu wakhipha abantwana bakaIsrael eGibhithe wabayisa to the promised land. Siphelile leso sikhathi. Into zobaba omkhulu wethu thina the descendants uzwa ke manje. 15. But the Lord lives who brought up the children of Israel from the land of the north and from all the lands where he had driven them. For I will bring them back into their land which I gave to their who? Fathers. So ithe uNkulunkulu makabaphanisha abantwana bakwaIsrael. Remember, uNkulunkulu makagweba, makakushaya ngecurse, iyayehlela to isizukulwane nesizukulwane. So thina isizwe sensundu, ama-descendants, yiko ngathi siyazalwa la emhlabeni, ubona ngathi sizalelwe enhluphekweni, silokolo siyacindezelwa. uNkulunkulu uvumile i-punishment yabantu abansundu. Why ngithi punishment yabantu abansundu? It's because of our forefathers turn their back against God. But God is saying, "I am going to restore you." Angeke kusothwa ngulo uNkulunkulu owasusa abantwana baka-Israel from Egypt to the promised land. Manje uNkulunkulu kuzothiwani? Ususa abantwana bakwa-Israel from the land of north, from the land of north and from all the lands where he had driven them. So ukhumbule ngoba kunenhlupheko la sihleli khona, abantu they were driven out. Abantu kudala they were taken in this land bayosebenza as slave and then baqala ama-families wabo. That's why we even have Black Americans, that's why we have umuntu omnyama ogqwele all over. the world. Vuleka amehlo, mntwana kaIsrael, vuleka amehlo ke manje. Ngiyaqhubeka. 16. "Behold, I will send for many fishermen, says the Lord, and they shall fish them. And afterward I will send for many hunters, and they shall hunt them from every mountain and every hill and out of the holes of the rocks." Amen. Hallelujah. Ngizogcina la. He is going to send fishermen ukuthi bayopreacha, bayobavuselela, bayophaphama ngokomqondo. So you see the social spaces, a lot of people are preaching the gospel, but kunalaba abakhethekile abalikhiphayo iqiniso ke manje bluntly. Umntana kaIsrael kuzomela ukuthi aphaphame ke manje, ame ke manje, ngoba uNkulunkulu uyamphakamisa ke manje. UNkulunkulu uyakhipha from the north. UNkulunkulu ke manje uthini? Lalelani la. Ngiyothumela ofishermen, ngiyothumela ama-hunters. Ah, ithi lawo simile ke manje, simile ke manje. We are preaching. So vuleka amehlo, because of yonke into eyenzakalayo la emhlabeni ila kuleli Bhayibheli. Ifuna nje wena ukuthi ukhuleke, uconnect noMoya oyiNgcwele, bese uMoya oyiNgcwele ayakukhanyisela. Siyabonga, Moya oyiNgcwele, umkhulu ey'mpilweni zethu, umkhulu ey'ndleleni zethu. Hlala nathi-ke, Moya oyiNgcwele, kuze kube kungunaphakade, ngegama lakaJesu, amen, amen. Hallelujah. I'll see you on my next video.